Fattorkillar, Miyó hoóde Fattorkillar hospitalor maze militari ókkole bombari goijjé de, yiánor mutallek goto hailla yó de asé, añí onoráre hóbor torjoma gorí dilam de asé. Aijja beinna yó de asé, video sáñte onoráre torjoma gorí diyé de asé. Ei hóbor yián uçí aiccé de Mog bagir midiyattú. Mog bagir midiyattú de hoi faro onorá Mog ókkol, Mog bagi ókkol, iín Bangladeci, baáror Mog ókkol, iínottú fottí dator gura gura buddí. Iín fottí dator gura gura buddí. Iín ótor baáre buddí ítarattú, idea ókkol. Buzóne, ítara nize hosúri goríyore ba asanir sáñte ar zonor fiçor uore tuli di fare. Zendilla yar Rohingyare diye, endilla Min Aung Hlaingor uore tuli diye. Hé, endilla de asé, ehóno ítara hár faátor maze de asé, endilla banai laikké midiyar bútore midiya. Ar gorónor bútore de asé, Mog ókkol morile de asé, duniyai no deké fán, tarár koume no deké fán, thani loi zon goi endilla faáti ókkol. Duniyai de asé lobi goríbolla yá hodún faáti. Átiyar dóri lari goríbolla yá hodún faáti. Ítara endilla faát faát bekkún banaiyóre e ham ibá cúru goijjé de Mog ókkole, hotá buijjó né? Ar dhátu de asé misáre háñsa banon, háñsare misá banon, midiya ókkol banai raikké endilla. Endilla midiyattú hóbor yián hoiyé de ba. Te ehón ziyán aiyér de yián militari midiyattú uçí aiccé de hóbor. Hotá buijjó né? Ére ki hóbor de hoi faro né? Miyó maze, hospitalor maze militari hókumote de asé, hawai hamla goijjé hoó de yián. Miyó hospitalor maze de asé, ziín dabai gorér, iín hoó de pablik no. Iín Mog bagi loi ar de militari loi oinno oinno bana sirif Miyó no, oinno oinno zagar maze maramari ódde héçe ziín Mog ókkol, Mog bagi ókkol duk far. Iín bekkúnore tuwai aniyóre e Fattorkillar hospital yiánor maze dabai gorédde. Yián militari hókumote zani fariyóre éçe bombari goijjé de hospitalot. Yián pablikor hospital no. Yián Mog bagir hospital. Mog bagi dheñya goijjé de híinore héçe dabai goré de. Hétolla militari héçe saiyóre maijjé de hoódde. Hotá buijjó né? Toi yiánor maze aró nizottú de asé militari dómki de hondilla. Tuáñra yattún aró, Mog ókkol tuáñra yattún aró beci zulum háiba. Beci biça háiba, yattún aró beci biça háiba Mog, to Mog ókkol tuáñra. Bát fet búri hoó goi. Borma hotár maze ekkán word hoó de, yar age uira tui hoil diri, kuttara tui hoil diri. Te mi wa hon sata. Te mi wa hon sa ja hon hoó de. Ei yián Borma hotár de asé ekkán word, tecar aiyóre hoó de. Fet búri háile goi. Añárar hotár maze hoó de Rohingya zuban maze hái de logoi hoó de. Hái de logoi hoó diri. Te ere yián de la hoór. Te mi wa wa sata ja bor. Bát fet búri háile goi, Mog bagi ókkol, tuáñrare yattún aró dobol gorí mara zaibo, en hoó de militari, buijjó né? Ei zar hóbor fúne, tar hóbor miça. Ar hás gorí Mog bagi hoó de nai, militari hono gom hoóidde no. Militari yar uoror. Lekin militarittú Mog bagir héddur buddí nai. Siyasotor paáñr maze táile yó. Lekin Mog bagir héndilla siyon buddí militarittú nai. Étolla militarir hosúri tórai di faijjé de. Rohingyare genocide goráiye de Moge. Case yián tuli diye har uore? Min Aung Hlaingor uore. Hotá buijjó né? Militari hono gom hoóidde no. Gom hoóidde no. Ín goráiye de hoódde Moge. Case yián diye de Mogor fiçor uore, ya militari fiçor uore. Min Aung Hlaingor case bazai di, ar dhátu Min Aung Hlainge Mog bagire tuli di, bolaiyore tuli di de, hítara loi nomok haram gorí, Arkan nan tara hári loi félaiye abba. Ei hondilla siyon buddí loi ham goijjé Moge. Moge hondilla siyon buddí loi ham goijjé. Te militari hókumote age tháar faile yó no faile yó, ehón fakka gorí tháar faiyé. Ehón fakka gorí tháar faiyé re Mogore de asé ya. E hotá iín hoódde iín lagóri maredde. En súna gene no marer. Ar dhátu dini zone miliyóre Rohingyare mani zulum goijjé de. Iínolla bóli Allar torfóttu asmani gozob aiyé iínor uore foijjé de. Añára ya Rohingya koum ókkol fílor maze boiyóre bol kéla táiyum de. Bol kéla táiyum de, átot tali maijjum de bana. Ikká iyó no, ukká iyó no, morok, marok. Añára bol kéla táiyum de fílor maze boi. Asté gorí engori boi, át bóut di boi, añára bol kéla táiyum de. Na itará dó sáñt dim, na tuáñra dó sáñt dim. Faille Mogore zeddúr ói eddúr e Mog baginore decóttu nelaiyum de. Zengori fari, hotá buijjó né? Iíne Rohingyare borbad goijjé, Arkanore borbad goijjé de iíne. Militari théla di Rohingyare genocide goráiye de e Mog iíne. Yián foittó Rohingya. Clip an sibi dóijje. Ahailla ekkán guruf mazé, uggwá alem ulamar guruf mazé hotá yián hoiyé, maincóttu maiya momota, muhábbot homi giyói. Toi íte yó, ítattú no fuain óile yáttu aró dhoóñr dóribo de, biya likká biya. Kintu ki beggínor mul haron óilde añára decót tákite, decóttu boro ói aiccí, biya cádi gorí aiccí, biya yáttu ainní diribo. Toi Mul haron óilde ze maincé, manúic ókkole hórat háibo, endilla firi hána háibo, manúic unottún doiya, maiya, momota, muhábbot, bálobaca, antorikota beggín zagói bóle. Yárfore ebadot ó kobul no bóle. Kiyá eçé hórat, eçé ziín racón der manúic ókkolóre, iín bibinno eçé Yuhúdi Nasárar bibinno maincór ki asé? Asé. Ar manúic ókkolóttu yá sób somoi baárottú háiyor ubbác ói giyóre er, onorá saiyóne sindiket bañdí. Kintu fañs ottó nomazor sindiket bañdí, baáror maincór eçé bídiyo ókkol tulibó. Ei añáttu iín lager, iín lager, mosóit bañdá foré, fosóit bañdá foré. Ekkán mosóitoré bosóre ebbar ebbar baindé de endilla dó modorosa asé. Allar kosóm, aññí hoóidde eçé zodi misá hotá onoráre zodi aññí forman dit no fari. Mone goró terfalor gór uddá ekkán 3-4 bosór za. Añára gór bañdíte bout bosór óiya. Thík thák goríle gorí, no goríle nái endilla. Fottí bosór bañc gas der eçé. Kintu ekkán mosóitoré báñgi felaiyé, nuwa mosóit báñga no forer, báñgi mosóit yíanor bajet goijjé, mone goró yíanor mazé furan níl loi, ikká tikká gín loi gorí, 2 lak tiya bajet di 1 lak tiya hajot góla, ar 1 lak tiya añára hái felaiyí. Eéna. Mani, koum inore fet no bórodde hái felaiyí tiya. Kintu morile keéngorí tiya ibár zuab diyum, yían moronore biccác no gorótto. Yuhúdi Nasára ókkole, kafer mucrik ókkole morile furai zagói, yíanore biccác goré. Morile furai giyé hoóde yá. Kintu añára morile aró obosta cúru óibo de. Duniyar uore zetodin asé, etodin zak zikká óibou, suri goillé, rahati goillé, sontorasi goillé, magi bazi, ikká ikká goillé, hoóde ziyólottu aizá goré. Kintu moronor fore hínor de hísab kitab loibó, íba zodi imandar zodi ódde, tui íba biccác yían gorá foribó. Toi ebar faiggarer, omuk somuk gorér, hín kiyólla faredde, manúic mari féler, manúic kaçi féler, hín keéngorí faredde, manúic ólor kolob kiliyar nosto ói giyói. Edin aññí onoráre hoilam, gurufot labaiyé falla ken. Bol kela folna dosana, ratiya kawal tawal fore de manúic tiyat mazé tái zargói 5-6 gonthá. Ratiya kawal de, hé cítkale. Waz mahfilor mazé boro boro bokta ókkol aní odinna deikkó de no neçot. Boro boro bokta aní uottún hoto cúndor thek bañdí diyé, tolottú bisána diyé, eddok háli zaga. Nái, manúic. Azan de de fuáñitta. Ó Allah, keéngorí azanor abazor mazé táibo, ar solodder. Dhakirer, manúic nomaz foitto zaibar cómot goldi goldi. Mosjidot gele uor, fojoror hátar mazé uor hátar fura no furar. Ruáingga kembor hotá hoitó saidde bazi ola. Ziín ekká estecon mikká modarasar mosjid asé, íin amá furaile furadde. Cóm háli bídiyo tuler, mosjid, mosjid, madarasa, madarasa, hefzahana, hefzahana. Musolli nái. Moulovi ókkole guzorer. Amir sáb ókkole guzorer. Musolli nái mosjidot. Toi ki harone zai no farer? Yar fore hodún hoódde, bidec gile bóle, Australia Nur Hosen hoódde, be giyé hoódde no, Kabal Nur Hosen giyé bóle, hon zaga, New Zealand hon zaga ekkán giyé hoiye. Toi bidec gile bóle eçe iman basait keéngorí faribó, hono hon sai? No mosjid, no assolot, no azan, no kessú. Hono rohom bura buri zuún zarún góror mazé foitte, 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 fuain zuún uçíbo, un ói zaibo, deri hoódde no, eçe bídiyo lamaiyé de no. Manúic uggúa hoiyé de, uituwa. Mas biyari uggúa hoiyé de. Beçiyain de ar Bormar mazé añára deikkí de, beçain de beçiyain sáre ya, beçiyain de beçain sáre de, Europe country teng hoiyé de, iniri mamela ya. Te tollai maiya momota nái de, ite zalem ite han haçi félai faijje de, mul haron óilde ín beggúnor moksud óilde, dec zodi tákito, kuthur bisar gorí faitto. Dec zodi tákito, ettefak táito, manúic Bormar mazé endilla hóraf no óiyo, kemfor mazé zebáfe hóraf óiye. Sorkaror hái mosjidot gúnza hoódde, yó mamela endilla sorkaror hái mosjidot gúnza, tel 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 ói, manúic ólore manúic mone no gorer. Naile de no dóri dóri buçot tule de, age ette 20,000 dito de, ehón 50,000. Uggúa manúic zodi bóle tenna foóñsai di buçola, dalala átot di faille 50,000 hoódde. Allahu Akbar. Keén deikkó né? Toi ibá añárar midiya sáfe hoiyé fán, át theng haçi féla foribó giyar. Toi thík ói zaibo. Anle thík óito noó. Afganor kaháni te onora kissú kissú fúnor fán, mul kaháni te no zano, Afganor bout báindottú karguzari cúinlam de. Forot, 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 forot mas basé, basi félaiye hoddé. Hollattú bas mas bana na, holla siri siri zete basi félaiye, engori Afganoré azad goijjé dé. Ei Afganor karguzari onorá to beggín fúno onorá. Allah beggúnore háir gorouk, Arkanor zobinor obosta endilla.